Sa cellphone video na ini, mahiling ang pagtaripunin tao sa sarong aking lalaki na may kung anong pikukuot sa sarong kanal sa Barangay 14 Relinisan, Bakakay, Albay. Mahiling man sa kataning niya ang sarong aking lalaki na may kapot ng puting plastic bag na haros mapanunan nin mga sinsilyo. Kuha ang video kaining Enero 16 kan sarong netizen na makaskas na luminakop online. Pigbisto ang duwang aki sa video na ang magbarka ng sinda Gabriel asin Nathan. Sigun sa ina ni Gabriel asin lola ni Nathan, istorya subot sa inda kanduwa, mapatindahan ang mga ini kan mahulugan kapot na 10 pesos ni Gabriel sa nasabing kanal. Sa kamabuotan na makakuha na ulog na kwarta, guminamit ang mga ini nin magnet. Hasta sa madiskubre kanduwa, nakadakol pang sensilyo na ituon sa kanal na uminabot sa 400 pesos. Nahulog po kasi sir yung 10 piso na pambili nilang pagkain, tapos may isang bata na na nagsabi na kukuha raw ng magnet, tapos kunin daw yung yung 10 piso nilang nakuha, tapos pag nila ng ng magnet doon sa kanal, mayroon ng nakasabay na ibang mga bariya. Naraman ko mga alas 5 ngaya tiatis ngaya dakulon ngayang nako ang ngaya sinitan ngayang bariya duman nga sa kali. So nakon nga ni ako tamaati umbuga kaya duman sir nadagit ako sa kun nag ka mo duman tamaati yon ito pag abot diyan hurugasan ninda, sabi ko, basta day ka mo nang ngararigos, dadagitan ta kung mga mabataon talaga, sir. Tapos mga kwarta, mga mataklaon talaga. Sigun kay punong barangay Joselito Bandola, apwara sa nakuha ni na Gabriel asin Nathan, binungkal man ka nagkapirang grupo ning kaakian ng kanal kung sa'y nakakuha pa ni nasa sanribong sinsilyo. Dugang pa kan opisyal, posibleng natipon sa kanal ang mga naulog na sinsilyo kan mga parapadyak na nagpaparada sa nasabing porsyon. Siguro sa mga nakaparadong nagpapadyak dun sa malapit sa kanal. Yung isang nagpapadyak, may nakita na may isang tao na nagtapo ng barya, naka-plastic. Siguro yun ang siguro doon na isa yun sa namin sa napag-aalaman na nanggagaling mo ba yan. Sa Ibungkan Grasya, nagpatani din barangay na ibitaran ng pagkutkot sa nasabing kanal, hulit na pwede sir paining pagpuunan nin helang. Para sa mga barat ng Tatak Bicol, Ariel Ubea.